On our agenda today, we have 7 things. First of all, we're going to introduce the team managers before going secondly into the check-in and check-out procedures at Suvarnabhumi Airport. Third, we're going to talk about the tournament schedule and provide you some overview about the tournament venues. Fourth, we're going to discuss avenues for parent communication as well as regulations for when you should talk to your child. Fifth, we're going to talk about the student code of conduct for how students should behave when overseas as well as how they should carry themselves in the tournament. Six, I'm going to talk about the preparations checklist, what the students need to bring to the tournament and how should they dress up for the tournament. Finally, we'll open ourselves for the question and answer session. โอเคค่ะสำหรับกำหนดการในการประชุมวันนี้นะคะเริ่มแรกเลยเนี่ยเราก็จะเริ่มจากการแนะนำตัว Team Managers ก่อนนะคะก็คือทางคุณเซแล้วก็ทางแองเจล่าเองนะคะต่อมาเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องการเช็คอินเช็คเอาท์ procedure ที่ Airport นะคะว่าเราจะนัดเจอกันตรงไหนอะไรยังไงนะคะถัดมาเนี่ยในข้อที่3เราก็จะพูดถึงเรื่อง Tournament Schedule แล้วก็ Overview นะคะว่าวันหนึ่งเนี่ยเรามีตารางที่จะต้องทำอะไรบ้างนะคะแล้วก็ข้อ4จะเป็นเรื่องของ Parents Communication นะคะว่าเราจะอัปเดตข้อมูลอัปเดตอีเวนท์ที่น้องๆทำอยู่ในช่องทางไหนบ้างนะคะแล้วก็ข้อที่5เนี่ยจะเป็น Student Code of Conduct นะคะจะพูดถึงเรื่องของน้องๆเนี่ยควรจะประพฤติปฏิบัติตัวยังไงตลอดทั้งทริปนี้รวมถึงตอนที่อยู่ที่งานการแข่งขันนะคะแล้วก็ในข้อที่6เนี่ยเราจะพูดถึงpreparation checklist นะคะว่าน้องๆควรจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างควรแพ็คอะไรไปบ้างนะคะเพราะว่าที่เวียดนามค่อนข้างหนาวแล้วก็ข้อ7เนี่ยก็จะเป็น Q&A session ให้ถามตอบกันค่ะโอเคทีม managers นะคะคนแรกเลยก็คือจะเป็นแองเจล่านะคะแองเจล่าเป็นHR ของ Point of View นะคะรวมถึงดูแลback office ทั้งหมดนะคะ back office operation ทั้งหมดของ Point Avenue นะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยมีประสบการณ์ได้ร่วมดูแลค่ายของ Point Avenue เนี่ยมาตลอดระยะเวลาที่ทำงานที่นี่เลยรวมถึงเป็น nurse assistant ด้วยนะคะที่ค่ายก็สามารถวางใจได้ค่ะHi, my name is Say. So I am a debate coach at Point Avenue. I am also the head of the PAT Debate Community Program. I am the overall in charge for the student affairs in this tournament, and I'll be chaperoning for the male students. So some relevant experience I have for this tournament is that I was the chief adjudicator for both the Vietnam Middle Schools Debating Championship and the Thailand Middle Schools Debating Championship. Therefore, I do understand how this tournament operates, and I hope that gives you some confidence for how I would manage your child. I was also previously the coach of the Thai national team in the World Schools Debating Championship held in Europe. So I have brought children to Europe before and brought them to compete in debate tournaments. And lastly, I used to be the head debate coach for Anglo-Singapore International School at the Nakhon Ratchasima campus from 2020 to 2022. So I hope you understand that your child is in good hands. So let us begin with the check-in procedures for what happens on the 1st of December. So the departure from Bangkok to Hanoi will be on the flight VJ902 on Vietjet Air. That's going to happen on 1st of December 2023 at 3:05 p.m. and we will arrive in Hanoi at 4:45 p.m. There is no time difference between Thailand and Vietnam. Let me walk through the steps. So at 12:30, when you arrive at the airport, you will register with Point Avenue Thailand. So that is Angela and myself. So kindly register your attendance with us at row L of the check-in counters near gate 5. This is located at the 4th floor of the departure hall at Suvarnabhumi Airport. Importantly, please do not check in online beforehand to prevent separate sitting arrangements. And also, please do not be late as to not delay the entire contingent. At 1 p.m., we're going to have a group check-in as a whole. After the entire contingent has registered their attendance, that is 6 students and 2 team managers, everyone will check in together. This is to ensure that teams remain together and with the team managers. Please take note of the luggage policy that will be explained in the next slide. At 1:30, we will begin going into the immigration. So Team PAT HPT, that is Ohms, Paploy, and Todd, they will enter the immigration together with myself. I will enter as a first person. And Team PAT and VM, that is Nanya, Bullion, and Marty, will enter the immigration with Angela entering as the last person. Upon regrouping after passing immigration, all students are to hand in their passports and boarding passes to Angela for safekeeping. So at 2:15, we will proceed to the boarding gate. So Team PAT HPT must remain with myself and Team MBM must remain with Angela before boarding. Additionally, students must make sure to use the toilet before boarding.
ค่ะก็ในวันที่1ธันวาคมนะคะเราจะเดินทางไปที่ประเทศเวียดนามกันค่ะเที่ยวบินไฟที่ VJ 902นะคะออกเดินทางตอน5โมงขอโทษทีค่ะบ่าย3 5นาทีนะคะเวลาที่เวียดนามกับเวลาที่ไทยเนี่ยเป็นเวลาเดียวกันไม่ต่างกันเลยนะคะช่วงประมาณเที่ยงครึ่งเนี่ยเราจะมีการนัดหมายรวมตัวนักเรียนทุกคนนะคะที่ทางออกหมายเลข5ชั้น4ของสนามบินสุวรรณภูมินะคะอันนี้รบกวนผู้ปกครองไม่เช็คอินออนไลน์ล่วงหน้าแล้วก็ไม่เช็คอินที่เคาน์เตอร์ที่เป็นเคาน์เตอร์ออนไลน์ที่สุวรรณภูมินะคะอันนี้เพื่อเป็นการง่ายที่เราจะ manage นักเรียนให้นั่งอยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็ขอความร่วมมือมาตรงเวลาค่ะแล้วก็ช่วงบ่ายโมงเนี่ยเราจะเริ่มเช็คอินเป็นกลุ่มแล้วนะคะแล้วก็ส่วนเรื่องสัมภาระเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะมีให้ฝากของอะไรยังไงบ้างกับทางโค้ชในสไลด์ต่อไปนะคะแล้วก็ช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่งเนี่ยเราจะเริ่มเข้าไปในตัวสนามบินและผ่านตม.ผ่านจุดตรวจสัมภาระอะไรต่างๆเนี่ยพอเราผ่านจุดตรวจสัมภาระมาแล้วอะค่ะอันนี้อยากจะขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยนำพาสปอร์ตแล้วก็บอร์ดดิ้งพาสของตัวเองเนี่ยมาไว้ที่แองเจล่านะคะเพื่อที่จะได้ง่ายต่อการดูแลแล้วก็จะได้ง่ายต่อการผ่านสเต็ปถัดไปของสนามบินค่ะแล้วก็เวลาบอร์ดดิ้งเนี่ยประมาณบ่าย2:15 นาทีนะคะอันนี้เราจะขอให้น้องๆเนี่ยเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนขึ้นเครื่องบินค่ะSo this is the baggage policy. So we have a total check-in capacity of 40 kilograms, and this will be shared by all 8 of us as the full PAT contingent. So all students and team managers are required to separate the baggage for carry-on and for check-in. We will provide a shared luggage carrier for the PAT contingent. So upon registration at 12:30, students will store their check-in items in the shared luggage. Students who have checked-in items will retrieve them from the team managers after hotel check-in and store them back into the shared luggage before hotel checkout. So here are what is required for carry-on. So there is a maximum allowance of up to 7 kilograms per passenger. Laptops and electronic devices, including power banks, must be brought on carry-on. Power banks over 160 watt hours or 32,000 amperes are forbidden on the flight. So what are students required to check in then? So any bottled liquids exceeding 100 milliliters, metal objects including but not limited to toiletries, and students may also choose to check in large pieces of winter clothing for their convenience. โอเคค่ะในเรื่อง นโยบายเกี่ยวกับสัมภาระนะคะทางทีมทางโค้ชของเราเนี่ยจะมีเช็คแบกรวมกัน40 กิโลค่ะขออภัยค่ะเป็นไมก่อนไม่ไปขออภัยค่ะทางโค้ชนะคะจะมีน้ำหนักกระเป๋าเนี่ยรวมกัน40 กิโลสำหรับทุกคน8 คนรวมกันนะคะที่จะไปในทริปครั้งนี้สัมภาระที่น้องๆจะได้นำขึ้นเครื่องเนี่ยก็คือเป็น carry on 7 กิโลกรัมนะคะรบกวนไม่นำสัมภาระมาเกิน7 กิโลกรัมนะคะแล้วก็พวกแบตเตอรี่สำรองพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆรวมถึงแล็ปท็อปเนี่ยให้น้องๆ carry on ขึ้นไปด้วยอันนี้ตามกฎสายการบินเราไม่สามารถรับฝากเข้าไปในเช็คแบกได้เนาะแล้วก็ส่วนของเหลวทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดว่าอะไรที่มันเกิน100 มิลลิลิตรรบกวนทางผู้ปกครองแล้วก็น้องๆนะคะแพ็คใส่ซิปล็อกแยกไว้ต่างหากเพื่อที่ตอนมาถึงสนามบินเนี่ยจะได้เอาถุงซิปล็อกอันนั้นมาให้ทางโค้ชเก็บใส่ในกระเป๋าได้เลยจะได้เป็นการง่ายและรวดเร็วนะคะส่วนอะไรที่ต่ำกว่า100 มิลลิลิตรแล้วไม่เกิน10 ขวดเนี่ย10 ไอเทมเนี่ยทางผู้ปกครองและน้องๆเนี่ยสามารถใส่ซิปล็อกแยกเอาไว้ได้เลยแล้วก็นำ carry on ขึ้นเครื่องบินได้ค่ะ Alright, so I'll introduce to you the tournament venues. So this is the accommodation venue. We're going to stay at Wyndham Garden Hotel, Hanoi. So Wyndham is a hotel chain that can be found in Bangkok as well. So the address is provided in this slide. This is a 4-star hotel. The stay is inclusive of breakfast and different facilities. So this is approximately 1 to 1.5 hours drive from Noi Bai International Airport in Hanoi. โอเค
เคค่ะโรงแรมที่เราจะอยู่นะคะชื่อวินแฮมการ์เด้นนะคะโรงแรมเนี่ยก็จะอยู่ประมาณห่างออกไปจากสนามบินเนี่ยประมาณ1 ถึง 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะด้วยรถยนต์ค่ะ And this is the tournament venue. So True North School is part of the MPX company together Point Avenue Vietnam and Point Avenue Thailand. So this is a sister school with us. The school is approximately 5 to 10 minutes drive away from Wyndham Garden Hotel and it's easily accessible by car or by other means of transports. ค่ะทัวร์นาเมนต์เวนิวของเรานะคะเราจะจัดการแข่งที่โรงเรียน True North School นะคะอันนี้ก็เป็นโรงเรียนในเครือของ Point Avenue เหมือนกันนะคะก็ใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีจากโรงแรมไปถึงสถานที่แข่งค่ะ Okay, so additionally, please do take note of the weather in Hanoi. So it's currently winter in Hanoi. There are cold monsoon winds and light drizzling rain. So December is one of the coldest months in Hanoi with a dry and windy climate. The temperature would average at approximately 18 to 19 degrees Celsius and ranges between 15 to 21 degrees Celsius. Kindly take note because of the heavy wind, students may experience a much colder climate than the temperature stated here. The sunlight hours are also shortened with nightfall as early as 5:30 p.m. ค่ะก็สภาพอากาศช่วงนี้ในฮานอยนะคะช่วงนี้เป็นหน้าหนาวเนาะแล้วก็มีฝนตกบ้างปล่อยๆนะคะแล้วก็อุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ประมาณ 18-21 องศาค่อนข้างที่จะหนาวเลยทีเดียวแล้วก็มืดค่อนข้างเร็วนะคะประมาณ 5:30 ก็มืดแล้วค่ะ Next, I'll go into detail about the tournament schedule. Please take note of the tournament schedule by the hour. So let's begin on 1st of December. That happens on Friday. So as already introduced in the check-in procedure, from 12:30 to 5, most of those will be at the airport and on the plane. So at 5 p.m., this is where the schedule actually starts in Hanoi. Upon arrival at the hotel, students will gather at the lobby while team managers process their check-in. When students have arrived in Noi Bai Airport, we will connect with the tournament organizer for transport to the hotel. All the students will be roomed together according to their genders, and they're not allowed to leave their rooms without permission from the team managers. So we can expect the check-in to happen at 5 p.m. to 7 p.m. So at 7:30, students are going to gather at the lobby for dinner. So dinner cost has already been paid for in the registration fee. The restaurant will be selected upon recommendation by the organizers to ensure the safest option for students. The students will then rest after dinner until 9:30. So at 9:30, students will meet with the managers at the lobby for a final briefing before the tournament, so to be clear on the instructions they have to follow during the tournament itself. And they will receive a pep talk from us to help alleviate their stress and anxiety before the tournament. Finally, at 10 p.m., we're expecting lights out for the students. We'll be checking that they are falling asleep by then. Students must leave by 10:30 latest. ค่ะตารางสำหรับวันแรกที่เราไปนะคะ1 ธันวาคมก็คือเราจะไปถึงเวียดนามเนี่ยประมาณ 5 โมงเย็นนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเดินทางตรงไปยังที่พักเลยวินแฮมนะคะพอเราไปถึงแล้วเนี่ยก็น้องๆทุกคนจะต้องรวมตัวกันที่ล็อบบี้นะคะในขณะที่เราเนี่ยทำการเช็คอินแล้วก็ช่วงประมาณทุ่มครึ่งเนี่ยเราจะมีการพาน้องๆไปทานอาหารเย็นนะคะร้านก็จะเป็นร้านที่ทาง organizer เขาเป็นคน recommend มาก็ทานถึงประมาณสัก 20:30 นะคะหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มเดินทางกลับมาที่โรงแรมแล้วเพื่อที่จะมาทำการเตรียมตัว briefing สำหรับวันถัดไปนะคะว่าน้องควรที่จะต้องทำยังไงบ้างมีกฎเกณฑ์ยังไงบ้างแล้วก็พูดถึงเรื่องของการที่จะทำยังไงที่จะให้น้องแบบมีความผ่อนคลายค่ะแล้วก็ 4 ทุ่มเนี่ยเป็นเวลาที่น้องควรจะเข้านอนแล้วก็เราจะมีการเช็คทุกวันนะคะว่าน้องจะนอนไม่เกินตอนประมาณ 4:30 ค่ะ So this is a tournament schedule for your reference happening on December the 2nd and December the 3rd. So that's day 1 and day 2 of the tournament. So a set of these slides will be printed and given to you via email and in hard copy as well for your reference. So you could look at this yourself later on. But we will go on into the specifics of what happens on the 2nd of December. So students will receive a morning call from the hotel reception at 6 a.m. Breakfast is mandatory for all students because food may not be readily available at the tournament until lunchtime. So students must report their attendance to their team manager and eat breakfast by 6:45 latest. We will check the attendance of the students at the breakfast area.
So at 7:30, that's where the schedule actually begins. So the reason why we go from 7 a.m. to 7:30 is because that's to account for the transportation time from the hotel to the True North School. Students must cooperate with the organizers and Chief Education Panel of AMDC 2023 and adhere to all instructions at all times throughout the tournament. Misbehavior and violating rules and regulations of the tournament will not be tolerated. Students are also reminded to be respectful at all times to the organizing staff, adjudicators, and other participants. Please note that electronic devices will be collected before every debate preparation time to prevent cheating. Students must always have the stationery ready on hand to write down their matchups, debate rooms, and motions at all times. I myself will observe and provide feedback for Team PAT, HPT, and PAT NBM for 2 rounds each. Angela will observe and provide support for the other team. Parents who have registered as observers are also allowed to observe the students for the rounds. So the timetable for the rounds are already provided in this slide. As you can see, we have round 1 at 8:45, round 2 and 3 at 12:30, and round 4 at 5:45. The reason why it's called the silent round is because students don't know the results for round 4 until the break announcement. The break announcement is when the organizing committee announces the teams that made it into the top 16 of this tournament. Finally, at 8 p.m., we're going to return to the hotel. Students will be given free time to rest and recuperate before going to sleep at 10:30 latest. โอเคค่ะตารางสำหรับวันที่2ธันวาคมนะคะอันนี้จะเป็นวันแข่งขันวันแรกเนาะน้องๆจะได้รับ wake up call ตอนเช้าตอน 6 โมงตรงนะคะแล้วก็ลงมาทานอาหารเนี่ย 6 โมงครึ่งไม่เกิน 6 โมง 45ทานได้ถึงประมาณ 7 โมงนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะออกเดินทางไปที่ True North School และสถานที่จัดการแข่งขันนะคะแล้วก็ช่วงประมาณ 7 โมงครึ่งถึง 8 โมงครึ่งเนี่ยเราก็จะลงทะเบียนแสดงตนกับทาง organizer นะคะแล้วก็ในระหว่างที่น้องอยู่ในการแข่งขันเนี่ยเราจะมีการเก็บอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างของน้องๆเอาไว้นะคะเนื่องจากอันนี้เป็นกฎพื้นฐานของการแข่งขันนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมีการแข่งดีเบตรอบแรกเนี่ยเริ่มตอนประมาณ 8:45 นะคะแล้วก็รอบ2เนี่ยประมาณเที่ยงครึ่งแล้วก็รอบ2รอบ3ในเที่ยงครึ่งแล้วก็รอบที่4เนี่ยเป็นช่วงประมาณ 5 โมงเย็นนะคะประมาณ 5:45 ในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็จะมีการพักเที่ยงแล้วก็จะมีอาหารเย็นแซมด้วยนะคะช่วงเที่ยงแล้วก็ช่วง 5 โมงเย็นอันเนี้ยเรื่องอาหารนะคะทาง organizer เนี่ยจะเป็นคนจัดเตรียมให้เรานะคะก็ผู้ปกครองไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องอาหารเลยน้องๆจะได้ทานอาหารครบทุกมื้อแน่นอนค่ะแล้วก็ช่วงรอบที่4เนี่ยที่เขียนว่าเป็น silent เนี่ยอันเนี้ยต้องรอทาง adjudicator ทางกรรมการนะคะประกาศผลก่อนว่าน้องๆทีมไหนเข้ารอบบ้างถึงจะได้เข้าดีเบตรอบที่4นี้นะคะแล้วก็มีประกาศผลเนี่ยช่วง1:45 จนถึง 2:00 นะคะแล้วก็ 2:00 เนี่ยเราจะเดินทางกลับมายังที่พักมาพักกายพักใจกันแล้วก็นอนตอน 4:00 เหมือนเดิมค่ะ So there will be 2 parts to 3rd of December. Please be patient with us. So on the 3rd of December, this is the second day of the tournament. As usual, students will receive a morning call from the hotel reception at 6 a.m. Once again, as a reminder, breakfast is mandatory for all students because food is not readily available at the tournament until the lunchtime. So as usual, students must also report their attendance to us at the breakfast venue by 6:45 latest before we move out of the hotel to True North School. So let us talk about the second day of the tournament, right? So there is a chance that students might make it to the elimination rounds and there is a chance that students might not. Regardless, they will still be required to attend all of the elimination rounds, whether they're debating or not. So in this scenario that we have a team that made it into the octofinals, I will accompany the breaking team to observe and provide feedback. But in the scenario where students may not have broken into the elimination rounds, they will still be required to observe other breaking teams and practice adjudicating the debate with myself. So after every round on the second day, I will hold a post-round analysis with the students to ensure that they're learning as much as possible from the top 8 to the top 16 teams. So in the schedule, you can see the rounds are going to start from 7:30 all the way up to 7 p.m., which is the grand finals. And from 7 p.m. to 8 p.m., we have the award ceremony. And lastly,
at 8 p.m. they're going to return to the hotel. I will provide a debrief upon arrival to reflect on the tournament experience and to provide instructions for checkout on 4th of December. Students will then be given free time to rest and recuperate after the tournament. Finally, at 9:30 to 10 p.m., we're going to instruct students to pack their baggage and store check-in items with us. We will inspect that they have completed packing their bags at 10:15 just to make sure the students are ready to check out the next day. So this is done to avoid unnecessary delay for checkout. Finally, students must sleep by 11 p.m. latest. ค่ะแล้วก็ตารางสำหรับวันที่3ธันวาคมนะคะอันนี้เป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันและน้องๆก็จะได้รับเวกอัพคอลตอน6โมงเช้าเหมือนเดิมนะคะทานอาหารตอน6โมงครึ่งถึง7โมงเช้าเหมือนเดิมแล้วเราก็จะออกเดินทางไปยังTrue North School นะคะก็ถึงประมาณ7โมงครึ่งแล้วก็ลงทะเบียนเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ช่วง8โมงครึ่งถึง9โมงครึ่งเนี่ยเราก็จะได้รับบรีฟวันที่2จากผู้แข่งขันนะคะในวันนี้อาจจะไม่ใช่น้องๆทุกทีมที่เข้ารอบแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ยังจะให้น้องๆทุกคนเนี่ยเข้าไปฟังเข้าไป attend งานในวันนี้นะคะเนื่องจากเราจะมี discussion กันหลังจากนี้แล้วก็โค้ชเองเนี่ยก็จะมีการสอนว่าเราให้คะแนนการดีเบตยังไงแล้วก็เหมือนเป็นการฝึกjudge การดีเบตไปในตัวนะคะแล้วก็อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยได้รับ experience ให้ได้มากที่สุดกับการไปทริปครั้งนี้นะคะแล้วก็ช่วงประมาณ6โมงเย็นเนี่ยก็จะเป็นช่วงรอบแกรนด์ไฟนอลแล้วจนถึงทุ่มหนึ่งนะคะแล้วก็ทุ่มหนึ่งถึง2ทุ่มเนี่ยจะเป็นพิธีมอบรางวัลค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะหลังจาก2ทุ่มเนี่ยเราก็จะเดินทางกลับที่พักเนาะแล้วก็มีการพูดคุยกันเล็กน้อยมีการดิสคัชชันเล็กน้อยนะคะเกี่ยวกับการแข่งขันที่เราได้มาattend กันในครั้งนี้นะคะว่าเป็นยังไงบ้างได้อะไรบ้างนะคะก็โค้ชเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้เอาคำได้มากที่สุดจากการมาทริปครั้งนี้นะคะแล้วก็ช่วงประมาณ3ทุ่มครึ่งจนถึง4ทุ่มเนี่ยเราก็จะให้น้องๆทุกคนเนี่ยเริ่มจัดกระเป๋าเพื่อที่วันถัดไปเนี่ยเราจะได้เช็คเอาท์ได้ตรงเวลานะคะแล้วก็จะได้ง่ายต่อการจัดการด้วยน้องๆจะได้ไม่ลืมอะไรไว้ในห้องนะคะแล้วก็น้องๆเนี่ยเข้านอนตอน4ทุ่มครึ่งค่ะไม่เกิน4ทุ่มครึ่งค่ะ Finally, this is the last day. This is the day where students are going to fly back to Bangkok. So students are allowed to wake up slightly later on the last day. So they're going to receive a morning call from the hotel reception at 8:30 a.m. Breakfast is still mandatory for all students because food may not always be readily available until the lunchtime. Students must report their attendance to us and eat breakfast by 9:15 latest. So at 9:30, this is where students begin moving out all their luggages, and students must arrive in the lobby by 10 a.m. with their baggage. They are responsible on their own for inspecting that they have not left any belongings behind in their hotel rooms. So the team managers will check out everyone by 10:15, and as a contingent, we will depart from Wyndham Garden Hotel for Hanoi by International Airport by 10:30. So it's going to take about an hour and a half to arrive at the airport. So upon arrival at the airport, we will head to lunch together. Lunch cost, once again, has already been paid for. Restaurants will be selected by us to ensure the safest option for the students. At 1 p.m., we will begin group check-in before entering immigration. And after entering immigration, students will be accompanied by us to do duty-free shopping if they want to buy souvenirs back to Thailand. Finally, at 2:15 p.m., we're going to have the boarding before flying back to Bangkok. So students will be required once again to go to the toilet before boarding, and the checkout process will be on the next slide after this. ค่ะในวันที่4ธันวาคมนะคะอันนี้เป็นวันสุดท้ายและเป็นวันที่เราจะเดินทางกลับมายังกรุงเทพนะคะก็น้องๆจะได้รับ wake up call ตอน8โมงครึ่งทานอาหารเช้าตอน9โมงจนถึง9โมงครึ่งนะคะแล้วเราเนี่ยจะเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแบบประมาณช่วง10โมงถึง10โมงครึ่งแล้วก็ออกเดินทางไปที่สนามบินนะคะก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมง1ชั่วโมงครึ่งคิดว่าน่าจะถึงสักประมาณช่วงเที่ยงพอไปถึงเนี่ยน้องๆก็จะได้ทานอาหารกลางวันกันที่สนามบินนะคะส่วนเรื่องค่าอาหารกลางวันเนี่ยอันนี้ผู้ปกครองไม่ต้องกังวลค่ะรวมอยู่ในแพ็กเกจที่จ่ายมาหมดแล้วนะคะเราจะทานอาหารกลางวันกันถึงประมาณบ่ายโมงค่ะแล้วบ่ายโมง
ถึงบ่าย 2:15 เนี่ยเราก็จะเริ่มทำการเช็คอินแล้วก็เข้าไปในตม.เข้าไปในตัวสนามบินนะคะถ้าเกิดว่าเรามีเวลาเหลือจากการเช็คอินเหลือจากการเดินผ่านตม.เนี่ยน้องๆก็จะมีเวลานิดหน่อยในการซื้อของดิวตี้ฟรีกลับมาฝากผู้ปกครองกลับมาฝากเพื่อนๆที่เมืองไทยนะคะแล้วก็บอร์ดดิ้งไทม์ของเราเนี่ยก็จะอยู่ประมาณบ่าย 2:15 นาทีแล้วเราก็จะเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยเนี่ยประมาณ 5 โมงเย็นค่ะ All right, so we have arrived at the checkout procedure. So this will be the end of the tournament. So students are going to arrive back in Bangkok at 5 p.m. They'll be departing from Hanoi at 3:10 p.m. on 4th of December 2023. The flight is VJ903 on Vietjet Air. So at 5 p.m. upon arrival in Bangkok, students will remain with the team managers for the immigration processes and the baggage claim. Students at the baggage claim area will retrieve their checked-in items from the shared luggage carrier before exiting into the arrival hall together with the contingent. So this is to prevent any unnecessary chaos or disorganized release. At 5:30, we're going to release all students at the arrival hall. So all students are required to remain with us until their parents have personally reported to us in person. And upon release to the parents, the tournament will conclude for the student. ค่ะก็พอเดินทางกลับมาถึงสนามบินสุวรรณภูมินะคะไฟลท์เนี่ยเราก็จะบินเวียดเจ็ตเหมือนเดิมไฟลท์ชื่อVJ 903นะคะเครื่องออกเนี่ยบ่าย 30มาถึงเมืองไทยเนี่ยประมาณ 5 โมงเย็นก็เราก็จะทำการผ่านจุดตรวจสัมภาระเช็คอินอะไรต่างๆนะคะแล้วก็พอมาถึงช่วงที่เรารับกระเป๋าคืนเนี่ยเราก็จะมีการแจกจ่ายของที่น้องๆฝากไว้เนี่ยคืนไปให้น้องๆนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยช่วงประมาณสัก 5 โมงครึ่งเนี่ยเราก็จะแยกย้ายกลับบ้านกันค่ะถ้าน้องๆคนไหนผู้ปกครองมารับแล้วสามารถกลับได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนที่ผู้ปกครองยังมาไม่ถึงน้องๆจะต้องอยู่กับเราจนกว่าผู้ปกครองจะมารับถึงที่ค่ะ Next, we'll be discussing about the lines of parent communication. So this is what's going to happen during 1st to the 4th of December. So there will be regular updates by both of us. So the team managers will post daily updates on the progress of the tournament in the PAT contingent AMDC 2023 line group chat. This will, however, be dependent on the extent of internet connectivity available. You can expect updates from us when we arrive in Hanoi during the rounds, and also pictures of the students if you wish. So regarding phone usage by the students, students are allowed to bring their phones, but they will primarily use Wi-Fi from either True North School or Wyndham Garden Hotel. However, it is heavily discouraged for parents to contact students throughout the day because this will disrupt their focus during the tournament. Ideally, students should be focused entirely on the debate rounds and not on anything else. Additionally, students will have their phones regularly collected by us for safekeeping during the tournament and will not have access to them during rounds based on the rules and regulations of the tournament. In case of emergency, kindly reach out to the PAT staff in the line group chat for assistance. ค่ะก็ช่องทางติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองนะคะเราจะมีการอัปเดตประจำวันผ่านกลุ่มไลน์นะคะชื่อ PAT Contingent AMDC 2023วันนี้ผู้ปกครองทุกคนน่าจะอยู่ในกลุ่มนี้อยู่แล้วเนาะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการอัปเดตนะคะขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยอย่างเช่นตอนที่เราไปถึงสนามบินฝั่งนู้นแล้วเนี่ยเราก็จะมีการอัปเดตเป็นระยะนะคะแล้วก็เรื่องของการใช้โทรศัพท์ของนักเรียนเนี่ยนักเรียนสามารถนำโทรศัพท์ไปได้นะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะได้ใช้ตอนที่อยู่ True North School ตอนที่ยังไม่ได้เริ่มทัวร์นาเมนต์นะคะกับตอนที่อยู่ในโรงแรมเพราะว่าน้องๆก็น่าจะต้องใช้ Wi-Fi กันในการติดต่อกับผู้ปกครองก็ในระหว่างทริปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วตอนที่เราอยู่ในทัวร์นาเมนต์นะคะอย่างที่แจ้งไปล่วงหน้าเราจะมีการเก็บอุปกรณ์สื่อสารของน้องๆเอาไว้เพื่อเป็นsafekeeping แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเป็นกฎของทัวร์นาเมนต์เองนะคะถ้าในกรณีฉุกเฉินเนี่ยรบกวนผู้ปกครองติดต่อผ่านทาง LINE กลุ่มที่ได้แจ้งไปเมื่อกี้นะคะเรามีสตาฟคอยตอบอยู่ตลอดเวลาค่ะเราก็รบกวนผู้ปกครองไม่ติดต่อน้องๆระหว่างวันนะคะอันนี้อาจจะเป็นการทำให้น้องๆเนี่ยเสียสมาธิได้ค่ะระหว่างอยู่ที่ทัวร์นาเมนต์ค่ะ So
These are the optimal time slots for contacting students. We do encourage you to communicate with your child, but we think these are the most appropriate timings. Kindly also remind your child to sleep immediately after calling them at these time slots, just to ensure that they are refreshed for the tournament on the next day. So on the 1st of December, you may call them from 10 p.m. to 10:30 p.m. On the 2nd of December, you may call them from 8 p.m. to 10:30 p.m. On the 3rd of December, you may call them from 10 p.m. to 11 p.m. And on the 4th of December, this will be on the bus. You may call them from 11 to 12 p.m. The reason why these time slots are designated for calling the parents is because these are the time slots where students are most likely to have the comfort of their own rooms to communicate properly with their parents and enjoy good Wi-Fi. ค่ะก็ช่วงเวลาที่เราแนะนำสำหรับการติดต่อนักเรียนนะคะในวันที่1ธันวาเนี่ยจะเป็นช่วง4 ทุ่มถึง4 ทุ่มครึ่งในวันที่2เนี่ยจะเป็นช่วง2 ทุ่มถึง4 ทุ่มครึ่งวันที่3ธันวาเนี่ยจะเป็นช่วง4 ทุ่มถึง5 ทุ่มนะคะแล้วก็วันที่4ธันวาเนี่ยจะเป็น11 โมงถึงเที่ยงค่ะก็4ธันวาเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่น้องๆอยู่บนรถกำลังเดินทางไปยังสนามบินนะคะที่เราอยากให้ผู้ปกครองติดต่อน้องๆในเวลานี้เนี่ยเพราะว่าจะเป็นเวลาที่น้องๆจะอยู่ในโรงแรมแล้วก็ได้อยู่ในห้องได้มี Wi-Fi ได้ใช้แล้วก็ได้มีเวลาส่วนตัวในการคุยกับผู้ปกครองได้สะดวกค่ะ So here are some do's and don'ts that are especially important. So there are parents who will be joining us in Hanoi from the 1st to the 4th of December. So kindly adhere to the following regulations. This is to optimize the management of students and properly coordinate with the tournament organizers. We sincerely appreciate your kind cooperation and understanding on this matter. So what should you do? You should visit the students at True North School to support them in the rounds. After all, you have paid the observation fees. You deserve to support them in the debate rounds. However, please limit your interaction with them as much as possible to prevent disrupting their focus during the tournament and not give them undue pressure. Encourage students after rounds to raise their morale. Always be encouraging because this is their first time in a tournament. It is incredibly scary for them. They're going to need as much support as possible. What should you not do then? Please do not remove students from the PAT contingent at any point from the 1st to the 4th of December without permission from myself or Angela. Please do not interact with students unnecessarily during the tournament as that may be deemed as cheating by the tournament organizers. Do not approach judges during the tournament because this may be taken as a sign of hostility. Recognize that as parents and as elders, you have a lot of power and these judges may be younger than you and therefore they may feel very threatened when you approach to them for comments. Let the students approach the judges themselves. Kindly also do not criticize your child or give additional stress to them during the tournament because the experience itself would be very overwhelming. ค่ะแล้วก็สิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำระหว่างอยู่ที่ทัวร์นาเมนต์เลยนะคะก็ผู้ปกครองหลายๆคนเนาะก็บินตามน้องไปเพื่อที่จะไปซัพพอร์ตน้องเนาะก็สิ่งที่เรา encourage ให้ทำเลยก็คือให้ผู้ปกครองไปร่วมดูน้องที่ทัวร์นาเมนต์นะคะอันนี้ไปร่วมสังเกตการณ์กันได้ให้กำลังใจน้องได้นะคะแต่ก็ขอความร่วมมือผู้ปกครองไม่ติดต่อไม่พูดคุยกับน้องมากจนเกินไปนะคะเพราะอันนี้อาจจะทำให้น้องเสียสมาธิได้แล้วก็อาจจะทำให้น้องรู้สึกไม่มั่นใจได้นะคะแล้วก็ระหว่างที่ช่วงที่จบการแข่งขันแต่ละรอบเนี่ยผู้ปกครองสามารถให้กำลังใจน้องๆได้นะคะเพื่อทำให้เขาแบบรู้สึกดีมีพลังในการไปต่อได้ค่ะแล้วสิ่งที่ไม่ควรทำในทัวร์นาเมนต์นี้เลยตั้งแต่ทริปวันที่1จนถึงวันที่4ธันวานะคะก็คือขอให้ผู้ปกครองไม่พาน้องๆออกไปจากการดูแลของเรานะคะอันนี้สำคัญมากนะคะรบกวนผู้ปกครองด้วยค่ะต่อมานะคะเป็นการปฏิสัมพันธ์โดยตรงกับนักเรียนหรือคณะกรรมการตัดสินโดยไม่จำเป็นนะคะอันนี้อาจจะเป็นการมองว่าเป็นการทุจริตได้ก็อยากให้ผู้ปกครองระวังในเรื่องนี้ค่ะส่วนเรื่องที่3เนี่ยไม่วิพากษ์วิจารณ์ไม่คอมเมนต์น้องๆระหว่างที่มีการแข่งขันเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวการแข่งขันเองมันมีความกดดันพอสมควรเลยแล้วน้องๆเขาก็มีความรู้สึกกดดันในตัวเองอยู่แล้วนะคะอันนี้ต้องขอความร่วมมือผู้ปกครองจริงๆค่ะSo this is the summary of the student interaction policy. Number 1,
All students are under the charge of the PAT team managers, Angela and myself, for the entire duration of the tournament. That means from check-in at 12:30 on the 1st of December 2023 to check out at 5:30 on the 4th of December 2023. Number 2, parents are not allowed in this duration to remove their child from the contingent and out of our supervision. This includes not going to their hotel rooms at all times. Kindly respect their privacy and kindly also respect the privacy of their roommates. Number 3, parents are only allowed to observe their child in debate rounds. However, the coaching and management of the child in the tournament should be up to the team managers, specifically myself as the coach. Kindly respect the code of conduct during the tournament at all times and observe decorum in debate rounds. That is to say, please keep quiet when other speakers are speaking and do not interrupt the procedures in the tournament. Do not approach or talk to other participants, including adjudicators. Do not film debate speeches aside from your child's without explicit consent from other participants, and do not be near your child during debate preparation time, as this may be misconstrued as cheating by the tournament organizers. ค่ะก็ข้อปฏิบัติสำหรับการติดต่อนักเรียนระหว่างที่มีการแข่งขันนะคะก็นักเรียนเนี่ยจะเข้าร่วมการแข่งขันแล้วก็จะต้องอยู่ในความดูแลของเราเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่เช็คอินเลยตอนวันที่1 ธันวาคมนะคะไปจนถึงเช็คเอาท์เครื่องแลนด์ที่กรุงเทพเลยวันที่4 ธันวาคมนะคะก็รบกวนผู้ปกครองไม่อินเทอร์เฟียร์ตรงนี้นะคะมันสำคัญมากเลยแล้วก็อันที่2เนี่ยผู้ปกครองจะไม่พานักเรียนออกไปในช่วงเวลาที่น้องๆจะต้องอยู่กับเราเนี่ยรบกวนผู้ปกครองไม่ขอให้น้องออกจากห้องหรือว่าไม่ขอให้น้องไปไหนมาไหนด้วยนะคะเนื่องจากอันนี้จะทำให้นักเรียนคนอื่นเนี่ยรู้สึกไม่โอเคแล้วก็ไม่สบายได้นะคะข้อที่3เนี่ยผู้ปกครองไม่ได้รับผู้ปกครองจะไม่ได้รับอนุญาตให้สังเกตการณ์ในห้องที่น้องกำลังแข่งขันอยู่นะคะซึ่งอันนี้จะเป็นหน้าที่ของกรรมการแล้วก็หน้าที่ของโค้ชในการแข่งขันนะคะแล้วก็โค้ชของเราเนี่ยจะดูแลน้องอย่างเต็มที่แล้วก็ใกล้ชิดค่ะแล้วก็รบกวนทางผู้ปกครองเนี่ยเข้าใจการดำเนินการของทางเราแล้วก็ทาง organizer ด้วยนะคะอยากจะรบกวนผู้ปกครองไม่พูดคุยกับน้องๆแล้วก็คณะกรรมการที่มีการตัดสินการดีเบตครั้งนี้นะคะแล้วก็รบกวนไม่บันทึกภาพหรือวิดีโอโดยที่ยังไม่ได้รับคำอนุญาตหรือความยินยอมจากบุคคลคนนั้นที่เราจะถ่ายภาพนะคะอันนี้มันเกี่ยวเนื่องกับกฎหมาย PDPA นะคะสำคัญมากเลยแล้วก็ไม่ควรอยู่ใกล้ชิดกับน้องๆนักเรียนในช่วงเวลาที่เตรียมตัวดีเบตนะคะอันนี้น้องๆต้องการเวลาส่วนตัวในการpractice ค่ะ So this is for the students. I will mainly speak this in English, and then I think Angela will translate where it is relevant. But this is also a reminder for your child if they are not attending this orientation. So kindly convey this message to the students for how they should be acting in the duration of this tournament. So there are 5 key points I want all students watching this orientation to keep in mind. Number 1, please always stay with your teammates and your team manager. Never go anywhere without permission from your team manager. Please keep in mind that we are responsible for your safety at all times. We're going to be in a foreign land. You're not going to speak the language over there. You're not going to be able to ask for help. Therefore, please stick to us at all times. Number 2, respect your team, respect your manager, and respect your opponents. Do not act or speak negatively against anyone in order to make this a positive experience for everyone. Be understanding that everyone is trying their best for each other and for themselves. Therefore, as a coach, what I will never allow is for anyone to put yourself down or anyone down. Even if you think you're going to lose, don't say it out. Give your best anyway. Number 3, you are representing your country when you're in a foreign land. Be aware of your behavior at all times and strive to form friendships instead of making enemies. You are free to talk to your opponents after the rounds and make friends with debaters from other countries. In fact, we highly encourage that because we think this is a positive experience for you to be exposed to other cultures and other circuits of debate. Appreciate your hosts, which is True North School and Hanoi, and their hospitality, and return them the favor by being as good of a guest as you can be. Number 4,
safety is always a priority. And for that reason, we're not allowing you to order anything from Grab. If the food is not provided by the tournament organizers or from us, you must never consume it because you don't know what's in that food and you don't know if you're allergic to it or if you're gonna get sick from it. Lastly, and this is most important, never stop giving your all to the debate. Even when the competition gets difficult and overwhelms you, never despair and never give up. I don't want anyone to give into negativity and stop themselves from trying. Maybe you have lost 2 rounds, maybe you have lost 3. Regardless, you are there to learn. You're there to learn from your losses. Your greatest coach are the rounds you have lost. So focus on learning and growing whether you win or lose. ค่ะก็ student code of conduct นะคะอันแรกเลยน้องๆทุกคนต้องอยู่กับ teammates ต้องอยู่กันเป็นกลุ่มนะคะต้องอยู่กับ teammate แล้วก็อยู่กับ team manager ตลอดเวลานะคะน้องๆถ้าอยากจะไปไหนเนี่ยต้องบอกเราทุกครั้งต้องได้รับการอนุญาตกับเราทุกครั้งนะคะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในเมืองไทยเนาะการที่น้องๆเดินออกไปเองอย่างเงี้ยมันอันตรายมากเลยแล้วก็ที่เวียดนามเขาพูดภาษาเวียดนามนะคะไม่ค่อยมีคนพูดภาษาอังกฤษก็ถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอาจจะขอความช่วยเหลือได้ยากเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือจริงๆไปไหนมาไหนช่วยบอกโค้ชนะคะแล้วก็อันที่2 respect your team ก็คือให้ความเคารพกับทีมของตัวเองให้ความเคารพกับแมเนเจอร์ให้ความเคารพกับผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆนะคะแล้วก็พยายามไม่พูดอะไรที่มันทำร้ายจิตใจหรือว่าเป็นในแง่ลบนะคะเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็พยายามอย่างดีที่สุดเพื่อตัวเองแล้วก็เพื่อทีมนะคะแล้วก็ข้อที่3เนี่ยการที่เราไปอยู่ในต่างประเทศเนาะเรากำลัง represent ประเทศไทยอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกการกระทำทุกพฤติกรรมของเรานะคะมัน represent ประเทศของเราอยู่ค่ะก็อยากจะให้ระวังตรงนี้เนาะแล้วก็ข้อที่4เนี่ย safety is always priority ความปลอดภัยคือเรื่องสำคัญที่สุดอันดับ1นะคะโดยเฉพาะการสั่งอาหารเนี่ยน้องๆมีโทรศัพท์บางคนอาจจะอยากสั่ง Grab มาทานที่ห้องหรือว่าอาจจะอยากสั่งอาหารอื่นๆมาทานที่ห้องหรือว่ามีคนเอาอาหารมาให้อันเนี้ยรบกวนน้องๆไม่สั่งอาหารจากข้างนอกเข้ามาแล้วก็รบกวนไม่ทานอาหารจากคนแปลกหน้านะคะเนื่องจากเราจะไม่รู้เลยว่ามีอะไรที่อันตรายอยู่ในอาหารนั้นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นอาหารทุกอย่างต้องมาจากเราเท่านั้นนะคะข้อที่5อันนี้โค้ชเซพูดไว้ดีมากๆนะคะ never stop giving your all to debate ไม่ว่าเราจะแพ้มาสักกี่ครั้งแพ้มาสักกี่ราวกี่รอบอย่าหมดกำลังใจอย่าหยุดนะคะ give your all นะคะเพราะว่าคือเข้าใจว่ามันยากเข้าใจว่ามัน overwhelm แต่ว่าเราไปที่นั่นเพื่อประสบการณ์เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อเราจะได้เก่งขึ้นนะคะก็มันไม่สำคัญว่าเราจะแพ้หรือจะชนะสำคัญที่ว่าเราได้ประสบการณ์จากมันค่ะSo we are now on the last portion before the Q&A, which is the preparations checklist. So let us start by talking about the apparel and what students should wear for the course of this tournament. So please note that all attires must be appropriate for winter. Because of the cold climate, it is not uncommon for participants to wear what may be considered formal wear in Thailand because it is simply cold enough in Vietnam to dress up in suits and ties. So on the first day of the tournament, on 2nd of December 2023, please dress up as smart casual. That means no flip-flops, no slippers, no sandals, only covered shoes with socks. Students are recommended to wear blouses and skirts or dresses or shirt and long pants. On the second day, on the 3rd of December 2023, students are encouraged to wear the formal wear because it's going to be the award ceremony. So it is a minimum to wear dress shirts with long pants and covered shoes with socks, or blouses and skirts or formal dresses. Blazers, cardigans, or jackets are definitely recommended, perhaps necessary because of the cold temperatures. ค่ะก็เครื่องแต่งกายนะคะที่เรารีควายให้น้องๆแต่งนะคะเนื่องจากที่เวียดนามเนี่ยมันค่อนข้างหนาวเนาะอย่างที่บอกไป18ถึงแบบ20-21องศาค่ะก็อยากให้น้องๆทุกคนแต่งตัวให้ค่อนข้างที่จะมิดชิดแล้วก็อบอุ่นนะคะวันที่1วันที่2เนี่ยเราอยากให้น้องแต่งตัวเป็นสไตล์smart casual นะคะซึ่งหมายความว่าไม่ใส่รองเท้าแตะใส่รองเท้าหุ้มส้นเท่านั้นนะคะแล้วก็ใส่ถุงเท้าด้วยเนื่องจากมันหนาวนะคะแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยใส่เสื้อมีแขน
ใส่กระโปรงใส่เสื้อเชิ้ตใส่กางเกงขายาวหรือว่าชุดเดรสก็ได้ค่ะส่วนวันที่2-3เนี่ยอันเนี้ยอยากจะให้น้องๆแต่งตัวค่อนข้างฟอร์มอลนิดนึงเพราะว่ามันมีการรับรางวัลนะคะมันเป็นงานการรับรางวัลเพราะฉะนั้นเนี่ยควรใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงขายาวแล้วก็รองเท้าหุ้มส้นนะคะแล้วก็เสื้อที่มีแขนใส่กระโปรงได้ค่ะหรือว่าใส่ชุดเดรสที่เป็นทางการได้นะคะแนะนำให้ใส่เสื้อคลุมคาร์ดิแกนแจ็คเก็ตเสื้อสูทอะไรก็ได้ที่มันดูฟอร์มอลดูเป็นทางการนะคะในวันนี้ So let's look at the packing list. So for clothing, students are going to require the attire for the first day of the tournament, the attire for the first day of the tournament, the attire for the second day of the tournament, the attire for the departure to Hanoi, the attire for the return to Bangkok, enough sleepwear to last for 3 nights, enough undergarments to last for 4 days, enough socks to be worn for 4 days, warm outerwear for winter, covered shoes, and if the student wants to wear slippers, that is optional within the comforts of the hotel. For toiletries, I generally recommend that students bring facial moisturizer as well as a lip balm or a chapstick. The reason for that is because there will be a lot of wind in Hanoi during this winter time, and that means that your faces, your skin, and your lips are going to dry out really fast, and therefore you would need the moisturizer or the chapstick to prevent your skin from cracking. Additionally, you may bring any other personal hygiene items as required. So this is what's going to be provided by the hotel, and it's optional to bring, but if you want to bring them, that is okay as well. So towels, shampoo, conditioner, shower gel or soap, toothbrush, toothpaste, tissues, or wet wipes. These can generally be found at the hotel, but you can bring your own. ค่ะสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะก็เครื่องแต่งกายเนี่ยอันนี้ได้มีพูดไปแล้วเนาะสำหรับการแข่งขันวันที่1วันที่2ก็อยากให้น้องๆเนี่ยนำเครื่องแต่งกายมาตามที่ได้แจ้งไปนะคะแล้วก็ชุดสำหรับเดินทางไปเวียดนามชุดสำหรับเดินทางกลับกรุงเทพแล้วก็ชุดนอนที่น้องจะใส่3คืนเนี่ยอันนี้ก็คือแล้วแต่เลยว่าน้องอยากจะเอามากี่ชุดเนาะเอาให้พอสำหรับ3คืนแล้วก็ชุดชั้นในต่างๆสำหรับ4วันถุงเท้าสำหรับ4วันนะคะเสื้อกันหนาวรองเท้าหุ้มส้นแล้วก็รองเท้าแตะอันนี้เป็นออปชั่นอลเนาะน้องๆก็จะได้ใส่แค่ส่วนใหญ่ก็ตอนที่อยู่ในโรงแรมนะคะเพราะว่าถ้าไม่อยู่ในโรงแรมเนี่ยอากาศหนาวแล้วก็ไปทัวร์นาเมนต์ยังไงก็จะต้องใส่รองเท้าหุ้มส้นอยู่แล้วนะคะสิ่งที่เราแนะนำเลยที่อยากให้นำไปเลยก็คือมอยส์เจอไรเซอร์ครีมทาหน้าลิปมันนะคะเพราะว่าที่นั่นหนาวแล้วก็ลมแรงมากนะคะอาจจะแบบปากแตกหรือว่าผิวแห้งได้ง่ายนะคะแล้วก็ของใช้ส่วนตัวอื่นๆที่อยากจะนำไปอันนี้ก็สามารถนำไปได้ค่ะส่วนที่โรงแรมมีให้นะคะก็จะผ้าขนหนูแชมพูครีมนวดสบู่อาบน้ำแปรงสีฟันยาสีฟันกระดาษทิชชู่อันนี้ก็คือทั่วๆไปในโรงแรมเลยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะนำแปรงสีฟันยาสีฟันหรือว่าของอื่นๆของใช้อื่นๆของตัวเองไปเนี่ยก็สามารถนำไปได้เหมือนกันค่ะ So next up on the accessories, so it is not mandated by law that students wear a face mask, but if students want to bring face mask along for their safety and to wear during the course of the tournament, they're definitely allowed to bring it, and they should bring it just to stay safe. Students should bring their smartphones because that is the main form of contact they have with their parents. Students, if required, should bring their contact lenses and glasses. Please do not forget that, as your eyesight will be very important to stay on track with the tournament. Please bring a hand carry bag, whether it's a sling bag or a backpack, to put in all your stationaries and all your notes. So stationery would include stacks of blank papers and notebooks. Note that you're not allowed to use your iPads or your phones during the debate, so you can't write your notes on those. You definitely need lots of blank paper, and you're going to need those blank paper ready on hand at all times to write down your matchups, your motions, and your debate rooms, as well as enough writing material. Please don't go out of ink. Please make sure that you have enough pens and pencils to last you throughout the 2 days of the tournament. Optional would be alarm clock and a watch, and also a digital stopwatch if you want to time yourself in the duration of your speech. So remember that in this format, you are required to speak for 6 minutes in your substantive speeches. So it's going to be helpful to know where you are in that 6 minutes, as well as to know when POIs will be coming or points of information will be coming your way in your speech.
So lastly, on medication, please pack your personal medication as required. Kindly ensure that these medication can be brought on board the plane with the carry-on baggage. Should your medication require a special letter from the hospital to allow you to bring it up the plane, please do secure those official letters as well. Students are reminded to declare all necessary personal medication to myself, Angela, or Vim from the PAT debate community team by 26 November 2023. This Sunday, the sales team will be asking and following up again this Sunday. ค่ะส่วนสิ่งที่ต้องเตรียมมาเพิ่มเติมนะคะก็เฟสมาสนะคะหน้ากากอันนี้คือไม่ได้บังคับนะคะแต่ว่าถ้าเอาไปก็ดีเผื่อน้องๆอยากจะใส่นะคะก็จะใส่ได้มีให้ใส่แล้วก็เรื่องของสมาร์ทโฟนน้องๆนำไปได้นะคะคอนแทคเลนส์แว่นตาถ้าน้องๆต้องใส่นำไปด้วยนะคะอันนี้ห้ามลืมเด็ดขาดเดี๋ยวจะมองไม่เห็นนะคะแล้วก็กระเป๋าที่เอาไว้ใส่แบบเครื่องเขียนสมุดโน้ตต่างๆนะคะในระหว่างที่ไปทัวร์นาเมนต์นะคะแล้วก็ที่โค้ชเซนแนะนำก่อนหน้านี้นะคะด้วยความที่ตอนที่เราไปทัวร์นาเมนต์เนี่ยเราจะมีการเก็บโทรศัพท์น้องๆเนาะเพราะฉะนั้นน้องๆจะจดโน้ตใน iPad หรือในโทรศัพท์เนี่ยไม่ได้อยากให้นำสมุดโน้ตหรือกระดาษไปเยอะๆแล้วก็อยากให้แน่ใจว่าอุปกรณ์เครื่องเขียนที่นำไปเนี่ยปากกาที่นำไปเนี่ยเพียงพอสำหรับ2 วันมีหมึกมากพอนะคะแล้วก็optional ที่น้องๆสามารถเอาไปได้ก็คือนาฬิกาปลุกหรือว่านาฬิกาข้อมือนะคะแนะนำไม่เป็น smart watch เนาะแนะนำให้เป็นแบบนาฬิกาอนาล็อกธรรมดานะคะแล้วก็นาฬิกาจับเวลาอันนี้น้องๆสามารถเอาไปได้ถ้าเผื่อน้องๆอยากจะแบบว่าลองจับเวลาตัวเองดูว่าพูดถึงไหนแล้วเนาะน้องจะมีเวลาพูดประมาณแบบสัก6 นาทีน้องๆจะได้รู้ว่าโอเคเราอยู่ตรงไหนแล้วใน6 นาทีนะคะส่วนยาประจำตัวอันเนี้ยสามารถนำขึ้นเครื่องได้นะคะโดยส่วนใหญ่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเรามียาอะไรที่มันเป็นแบบ special requirement จริงๆที่มันต้องมีจดหมายจากทางโรงพยาบาลหรือว่าต้องมีคุณหมอเซ็นรับรองเนี่ยอันเนี้ยรบกวนทางผู้ปกครองช่วยเตรียมเอกสารตัวนั้นให้น้องด้วยนะคะน้องจะได้นำยาขึ้นเครื่องกับน้องได้นะคะแล้วก็เรื่องยาเนี่ยอยากให้แจ้งทางโค้ชเองทางแองเจล่าเองหรือทางคุณบิมเองใน Debate Community เนี่ยภายในวันที่26 พฤศจิกายนนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์แต่ว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเซลล์ทีมจะมีการ follow up อีกทีนึงนะคะเกี่ยวกับเรื่องยาค่ะ So thank you so much for your time. So that is it for our presentation. We will open ourselves now for the question and answer session. But kindly be informed that this entire set of slides will be emailed to you tomorrow for reference as well as a recording of today's orientation. โอเคค่ะสำหรับการประชุมวันนี้นะคะก็จบลงแล้วค่ะเราจะมีการส่งสไลด์อันนี้ไปให้ผู้ปกครองนะคะในวันนี้ค่ะขอบคุณครับก็สามารถถามได้เลยค่ะโอเคผู้ปกครองสามารถเปิดไมค์แล้วถามได้เลยนะคะขอโทษค่ะค่ะโอเคจะสอบถามอะค่ะว่าพอดีน้องเดินทางออกนอกประเทศอะค่ะต้องทำเอกสารเรื่องของยินยอมให้นำน้องออกฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมคะเมื่อกี้สัญญาณขาดไปนิ ฮัล ด โหล นึงค่ะโอเคเป็นคุณแม่ของน้องโฮมอะนะคะพอดีจะสอบถามว่าครั้งก่อนน้องเขาเดินทางไปนอกประเทศอะค่ะเขาต้องมีการทำหนังสือยินยอมให้ผู้ปกครองยินยอมให้นำตัวน้องออกนอกประเทศอะค่ะเลยไม่แน่ใจว่าเคสนี้ต้องทำด้วยหรือเปล่าค่ะถ้าทางผู้ปกครองสามารถทำเอกสารได้ยินค่ะได้ยินไหมเอ่ยได้ยินค่ะถ้าอันนี้พูดถึงผู้ปกครองทุกคนที่อยู่ในมีตติ้งนี้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่ามีเอกสารในลักษณะเนี้ยสมมติถ้าทางผู้ปกครองสามารถทำให้เราได้เนี่ยรบกวนทำให้เราด้วยค่ะเพื่อเป็นการง่ายตอนที่เราดีแคลร์กับทางตม.ตอนที่เอาน้องออกไปนะคะโอเคได้ค่ะเพราะว่าต้องไปทำเรื่องขอที่เขตแล้วผู้ปกครองทั้งคุณพ่อคุณแม่ต้องไปพร้อมกันนะคะค่ะโอเคค่ะยังไงรบกวนผู้ปกครองด้วยค่ะถ้าเกิดว่าเอกสารตัวเนี้ยมันได้
มันก็จะง่ายมันจะผ่านตม.ไปง่ายค่ะค่ะได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะมีคำถามเพิ่มเติมอีกไหมคะ So like I have a question from the parent ask like can parents have any of the meals with their students or stay away until like bedtime? Uh, so um, so we have a question from the chat which asks if parents are allowed to have the meals together with the students or they're only allowed to talk to the students at bedtime. So yes, I think parents are allowed to be with the students. I think as long as the students remain with the contingent, that is to say both of the teams and both of the managers, it is fine if the parents do join us. And in fact, it would be very nice if the parents could, join us to give encouragement to the students. They are definitely allowed. After all, you have paid for the observers fees and the meals are provided to you. You may see with us, however, at moments where the coach may be giving like debrief or feedback to the students, kindly give us a space for the moments of training. But other than that, yes, do feel free to join us for meals. ค่ะก็ก่อนหน้านี้มีผู้ปกครองทางแชทนะคะถามเข้ามาว่าผู้ปกครองสามารถทานอาหารกับน้องได้ไหมหรือว่าต้องรอจนกว่าจะถึงเวลาเข้านอนเลยคำตอบก็คือทานได้นะคะก็ตราบใดที่น้องๆเนี่ยยังอยู่กับเราไม่แยกออกจากกลุ่มนะคะผู้ปกครองสามารถมานั่งทานกับเราได้นะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยตอนที่มีการดีบรีฟจากทาง organizer หรือทางกรรมการเนี่ยรบกวนขอสเปซกับเรานิดนึงค่ะโอเคมีคำถามเพิ่มเติมอีกไหมคะ Are there any other questions? So we can hold for like 5 to 10 minutes. Like Okay, so we will wait for about 5 minutes. So just take your time to think about the questions and type them in the chat or send them our way by unmuting your mics. I have a question. Yes. Can team managers share their phone numbers in case parents need to contact them? Well, yes, but when in Vietnam, we won't be having access to our Thai phone numbers, but we will still be online, so you can still call us via line. And our contact should be available in the chat group that you're in, so you can still call us in the line chat from the line application. ค่ะก็มีผู้ปกครองถามมาว่าขอเบอร์โค้ชได้ไหมที่ไปด้วยทีมแมเนเจอร์ได้ไหมจริงๆแล้วเวลาเราไปเวียดนามอะค่ะมันจะติดต่อค่อนข้างยากนิดนึงผ่านเบอร์นะคะแต่ว่ายังไงเนี่ยเราก็ยังใช้ LINE อยู่ก็ผู้ปกครองสามารถโทรเข้ามาได้ทาง LINE ถ้าเกิดว่ามีเรื่องด่วนมีเรื่อง urgent จริงๆนะคะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยอยากให้พิมพ์ลงไปในกลุ่มแชทก่อนนะคะอันนี้มีคนคอยดูอยู่ตลอดมีคนคอย assist ผู้ปกครองอยู่ตลอดแน่นอนค่ะ Yes, so the first line of communication should definitely be via the group chat. So just type your messages. We'll do our best to reply to them promptly. But when it's a real emergency and you really need to contact your child, yes, you can call us via the line application. ค่ะก็อย่างที่แจ้งไปค่ะโทรมาได้ค่ะถ้าเกิดมันเป็นเรื่อง urgent จริงๆแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่อง in general ก็อยากจะรบกวนให้ทางผู้ปกครองเนี่ยพิมพ์เข้ามาในกลุ่มแชทก่อนนะคะมีคนตอบแน่นอนค่ะมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะเดี๋ยวเราจะเปิดสายไว้อีกประมาณสัก5 นาทีนะคะทางผู้ปกครองสามารถใช้เวลาตรงนี้คิดคำถามเพิ่มเติมได้ค่ะjust hello ค่ะสวัสดีค่ะจะสอบถามว่าต้องเตรียมpocket money ค่ะให้กับน้องไปด้วยหรือเปล่าคะคือเรื่อง Pocket Money อะค่ะจริงๆแล้วไม่จำเป็นค่ะเพราะว่าเราอะมีอาหารให้น้องทานอยู่แล้วทุกมื้อเช้ากลางวันเย็นตอนเช้าก็จะเป็นบุฟเฟ่โรงแรมตอนกลางวันก็จะเป็นของที่ Organizer Tournament นะคะเขาจัดการให้แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยเราก็จะ
มีออกไปทานอาหารกันในวันแรกนะคะกับร้านอาหารที่ทาง organizer เขา recommend เนี่ยแล้ววันที่2เนี่ยค่ะก็ตอนเช้าก็ทานอาหารที่โรงแรมเหมือนเดิมนะคะกลางวันกับเย็นเนี่ยก็ทานอาหารที่ทัวร์นาเมนต์เวนิวเลยก็ครบทุกมื้อค่ะ All right. The question that we receive is whether or not students are it is required to give pocket money to the students in Vietnam. So generally, we don't think it is necessary because all the meals are provided from day 1 to day 4. So they might want to use that money maybe for souvenirs on the last day at duty free that is provided if we have the time to shop. But other than that, generally all meals will be provided. But if it's about water, students are generally recommended to bring their own water bottles. Otherwise, water will be provided at the tournament venue. It is a school, so there's a lot of water fountains for students to refill their water. Additionally, they can also get bottled water at the hotel. ค่ะเรื่อง pocket money นะคะถ้าเป็นเรื่องอาหารเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงมีอาหารอยู่แล้วก็น้องจะเอา pocket money ไปก็สำหรับการซื้อ duty free ตอนขากลับนะคะถ้าเกิดว่าน้องอยากซื้ออะไรก็สามารถพก pocket money ไปได้ค่ะแล้วก็ส่วนเรื่องน้ำดื่มนะคะเราอยากให้น้องนำกระบอกน้ำส่วนตัวไปด้วยที่ทัวร์นาเมนต์เวนิวอะค่ะมันเป็นโรงเรียนเนาะมันมีที่ให้เติมน้ำอยู่แล้วก็ถ้าน้องๆเอากระบอกน้ำไปก็คือเติมน้ำได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ Does students have to buy a roaming by themselves? So the question we receive in the chat is if students have to buy roaming data on their own. Generally, we don't think it is necessary because of a few reasons. Number one, if they're at the airport, there is airport Wi-Fi. If they're at the hotel, there is hotel Wi-Fi. And at True North School, there is Wi-Fi there as well. And the other reason is that they can generally get data from the managers ourselves. So I don't think it is necessary for them to buy data on their own. But lastly, we also would like the students to stick to us and be alert at all times instead of being on their phones. So therefore, we think it is safer that students are not on their phone when outside and are generally with us and communicating directly with us. ค่ะก็คำถามที่ได้รับมานะคะก็คือมีผู้ปกครองถามว่าต้องซื้อ data roaming ให้น้องไหมนะคะก็คือเรามองว่าไม่จำเป็นนะคะเนื่องจากอยู่ที่แอร์พอร์ตน้องก็จะมี Wi-Fi ฟรี Wi-Fi ของแอร์พอร์ตนะคะแล้วก็อยู่ที่โรงเรียน True North School น้องก็จะมี Wi-Fi ของโรงเรียนนะคะแล้วก็อยู่ที่โรงแรมน้องก็จะมี Wi-Fi ของโรงแรมนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยถ้าน้องมีความจำเป็นต้องใช้ Wi-Fi จริงๆน้องสามารถใช้ Wi-Fi ของทีม Manager ได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยในระหว่างที่มีทัวร์นาเมนต์เนี่ยน้องๆจะไม่ได้มีโทรศัพท์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อ data roaming ไปน้องๆก็อาจจะไม่ได้ใช้เลยในช่วงนั้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราจะต้องออกไปอยู่ข้างนอกโรงแรมค่อนข้างบ่อยโค้ชเขาก็เลยมีความเป็นห่วงว่าถ้าเกิดว่าอยู่กับโทรศัพท์ตลอดเวลาเล่นอินเทอร์เน็ตตลอดเวลาอะไรเงี้ยอาจจะเป็นอันตรายได้ค่ะก็จะดีกว่าถ้าเกิดว่าน้องไม่ได้โฟกัสกับโทรศัพท์มากขนาดนั้นแล้วก็ stay alert อยู่กับทัวร์นาเมนต์นะคะ Yeah, and also generally speaking from my experience as a coach, sometimes it is very difficult to ensure that students have properly understood the instructions or are carefully listening to what is being told to them when they're on their phones. So in order to ensure that they are actively communicated and informed at all times that they are following instructions, I generally wouldn't advise for students to be on their phones. ค่ะก็โคชเซมีพูดเพิ่มเติมเรื่องของไม่อยากให้น้องๆเนี่ยเล่นโทรศัพท์มากจนเกินไปนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาจากประสบการณ์เลยเนี่ยน้องๆจะมีปัญหาเรื่องของการไม่เข้าใจกฎกติกาของการดีเบตinstruction ต่างๆที่น้องๆจะต้องทำตามนะคะเพราะว่าเล่นโทรศัพท์อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่อยากให้น้องๆเล่นโทรศัพท์ค่ะถ้าไม่จำเป็น So I have a question from parents. So คุณแม่มีข้อสงสัยแต่ไม่เข้าใจก็คือถ้าเกิดตอนที่น้องแข่งคุณแม่สามารถไปดูน้องแข่งได้รอบไหนบ้างเพราะว่าเหมือนจะไม่สามารถเข้าไปดูได้ทุกรอบดูได้ทุกรอบค่ะดูได้ทุกรอบแต่ว่าจะไม่ได้อยู่ในห้องกับน้องไม่ก็เวลาแบบ when it's time for a debate so basically what happens is this
all the teams will be in the main hall, and then that's where like they get the match up. So they find out their rooms, their opponents, and then they find out their motion. They will be given 30 minutes. So in that 30 minutes, no one is supposed to talk to any teams, not even us. Right, so the students have to be on their own. Now, after the 30 minutes, we, including the parents, may go to the debate room to watch the debate. Yeah, so we are still allowed to watch the debate. We just don't want to cause any misunderstanding by communicating with them during preparation time. ค่ะก็พอดีมีคำถามเข้ามานะคะว่าเราสามารถดูน้องดีเบตได้ไหมคำตอบคือได้นะคะดูได้ทุกรอบค่ะแต่ว่าคราวนี้มันจะมีกฎเกณฑ์นิดนึงตรงที่ว่าช่วง preparation time อะค่ะประมาณครึ่งชั่วโมงอันเนี้ยจะไม่มีใครสามารถพูดคุยกับน้องได้เลยรวมถึงตัวโค้ชเองด้วยนะคะอันนี้มันเป็นกฎกติกาสากลนะคะแต่ถ้าเกิดว่าหลุดออกมาจากช่วง preparation time อันนั้นแล้วอะค่ะก็สามารถดูน้องๆได้ปกติในทุกรอบค่ะI think like just a general advice, like if there are other participants around and you know their judges, their opponents, just refrain from communicating unnecessarily with your child just to avoid misunderstandings or being accused of cheating. Yeah, that's just for convenience. ค่ะแล้วก็ในระหว่างทัวร์นาเมนต์นะคะอันเนี้ยอาจจะรบกวนผู้ปกครองไม่เข้าไปคุยกับน้องๆเนาะเพราะว่าอันเนี้ยอาจจะถือว่าเป็นการทุจริตได้นะคะมันดูเป็นการแบบ raise concern สำหรับทีมอื่นๆนะคะว่าทำไมทีมนี้ถึงมีผู้ปกครองมาคุยด้วยอะไรทำนองเนี้ยค่ะ Okay, so it appears there are no more questions, but in case you have more questions, feel free to ask them on the chat or feel free to email us directly. So a copy of this slide will be sent to you tomorrow as reference. So I will be the one emailing it. You will receive my email. So do feel free to reply back with any questions you may have, and we will try as best as we can to reply to your questions promptly. ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็จบลงแล้วค่ะขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านมากๆนะคะที่เข้ามาร่วมประชุมในวันนี้ค่ะถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถส่งเข้าไปใน LINE กลุ่มแชทได้เลยค่ะเรามีทีมพร้อมตอบแน่นอนค่ะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ Thank you very much